Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш наци музейӗнче ҫӗртме уйӑхӗнчен пуҫласа раштав таран Ӗмӗрсен ытарайми ахахӗ наци костюмӗн регионсем хушшинчи фестивалӗ пырать. Ҫавна май кунта тӑтӑшах тӗрлӗ курав, тӗлпулусем, мастер-классем ирттереҫҫӗ. Музей чылай вӑхӑт хупӑ тӑнӑ хыҫҫӑн тинех алӑксене уҫрӗ. Ку куравра тӗрлӗ тум курма пулать. Кӗпесем те хӑйне евӗр истори материалӗ пулма пултараҫҫӗ. Экспозици пуҫламӑшӗнче хӑнасене шупӑр кӗтсе илет. Вӑл вунсаккӑрмӗш ӗмӗртенпех упранать. Кунтах вунтӑххӑрмӗш тата ҫирӗммӗш ӗмӗрсенчи тумсене курма пулать. Гардемарины тӑваттӑ фильмри патша майрин чаплӑ кӗпи иккӗмӗш Екатерина тапхӑрне самантлӑх таврӑнма май парать. Шӑпах вӑл вӑхӑтра чӑвашсем Раҫҫей патшалӑхӗн йышне кӗнӗ. Ҫак кӗпене Игорь Дадиани модельер ӑсталанӑ. Игорь Дадиани коллекцийӗ вӑл та хӑйӗн кӗписенче халӑхра халӑх тӗррине усӑ курать вӑл хӑш-пӗр коллекцийӗсенче. Унтан бисер пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗн пуҫ тӑхӑнмалли капӑрӗсенче те пур-ха бисер ҫапла. Вӑл ку япалана та усӑ курать. Тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗрӗсем усӑ курать. Ҫавӑнпа та эпир шутланӑ тӑрӑх унӑн коллекцийӗ халӑхӑн йӑли-йӗркине малалла аталантарать тесе те каласшӑн. Владислав Николаев кӗмӗл капӑрсем хатӗрленӗ. Вӑл сӑвар-пӑлхар йӑли-йӗркисене тарӑн тӗпченӗ, пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрсене ҫӗнетнӗ. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте усӑ курнӑ укҫа-тенкӗпех капӑрлатнӑ. Унӑн пултарулӑхӗнче Амазонка тумӗ тӗп вырӑн йышӑнать. Кунта та кӗмӗл пур. Паянхи кун усӑ куракан паха вӗт шӑрҫа. Куравра совет тапхӑрӗнчи тумсене те кӑтартнӑ. Вӑл вӑхӑтра та чӑваш кӗписене алӑпа тӗрлесе илемлетнӗ. Тӗлӗнмелле те, кунтах ҫиме юрӑхлӑ экспонатсем те пур. Планета кондитер предприятин маҫтӑрӗсем хӑйсен чи ӑнӑҫлӑ ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Ҫиме юрӑхлӑ япаласем те пур. Ку вӑл Планета ятлӑ кондитерски маҫтӑрӗсем тӗрлӗ ҫӗрте пӗрремӗш вырӑн йышӑнса илсе килнӗ япаласем. Маҫтӑрсем каланӑ тӑрӑх, вӗсем пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсем йышӑннине чӑваш халӑх темипе усӑ курса тунӑ пирки эпир ҫакӑн пек лайӑх вырӑнсем, ҫӗнтерӳсем илсе килтӗмӗр тесе шутлаҫҫӗ. Экспозици ҫавӑн пекех халӑх ӑсталӑхӗн япалисемпе пуян. Тӗрлӗ экспонат, тӗрӗсем, йывӑҫран касса кӑларнисем, пир татӑкӗсенчен ҫӗленисем, макраме, ҫыхнӑ хатӗрсем кашниех илӗртӳллӗ. Куравра Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсен диплом ӗҫӗсем те пур. Вӗсем хӗрарӑм тумӗсене реконструкциленӗ. Кунтах «Ностальжи» студи фотопортретсем вырнаҫтарнӑ. Ӗмӗрсен ытарайми ахахӗ куравпа паллашнисӗр пуҫне кӑмӑл пулсан халӗ ҫар мухтавӗн, литература тата тӗрӗ музейӗсене, Ҫеҫпӗлӗн икӗ музейне ҫитсе курма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Виктор Степанов.